Hello, hola, ¿cómo estás? Yo soy Cindy Figueroa de cindyfigueroa.com y te mando un cordial saludo esperando que te encuentres súper bien. Aquí te voy a compartir uno de mis ejercicios favoritos de mindfulness o atención plena, que es para regresar a la calma, la paz aquí y ahora y al mismo tiempo entrenar tu sentido del oído. Vas a ver cómo de este sencillo ejercicio que dura un par de minutos, vas a descubrir muchísimas cosas más, vas a conectarte con el aquí y el ahora, vas a amplificar tus superpoderes del oído y además, por si fuera poco, te vas a conectar con unos sonidos hermosos del bosque del día grabados en un lugarcito súper especial de Francia. Así es que bueno, sin más, lo único que hay que hacer es sentarte cómodamente, súper cómodamente, a gusto, de preferencia con la espalda erguida, alto, largo, rico y cómodo al mismo tiempo y ponerte los audífonos si es que los tienes para que puedas captar todos los sonidos chiquitos y grandotes al mismo tiempo. Si no tienes audífonos, está bien, súbele un poquito el volumen y vamos a ello. Por favor, cuéntame aquí abajo como ejercicio de reflexión cómo te sentiste. Y dos, también cuéntame qué sonidos percibiste y escuchaste. Fíjate qué llegó a ti, cómo te sentiste, qué sonidos reconoces. Y bueno, pues vámonos a este súper ejercicio que te lo comparto con todo mi cariño. Espero que estés muy, muy bien. Te mando un fuerte abrazo desde mi rinconcito del universo hasta donde tú estás, deseándote un día increíble. Muchas bendiciones. Namaste.